bisa adik dan kakak. Aduh, sakit. Sini kamu, sini. Bisa ikut gak? Boleh? Oke, aku duduk di samping kamu bisa nggak? Boleh. Silakan. Sini kamu. Kamu ini. Ya udah deh, aja deh. Aku duduk di sebelah kamu ya. Oke. Jatuhin dia ya. Bang. Rasain kamu. Ini dia Sabrina, si pemarah. Dia tuh kalau dapat marahnya, Ini dia Naura, si pelawak, lucu dan imut.